Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь валтӥсь иворъёсын. Арня куспын пуэд висёнъёсын черламъёслэн лыдзы 1000 муртлы тросгес луиз. Туннэ нуналлы пусъемын 8000-лэсь ятыр висисьёс. Грипп шараямын ӧвӧл. Тросгес висисьёс Глазкарын но ёросаз, озьы ик Дэбес но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Но югдурез мукет аръёсын ӵошатоно ке, туннэ нуналлы черламъёс ог 20 процентлы ӧжытгес. Куашкан калэ вуэм коркаосысь улӥсьёсты выль юртэ выжтыны чаклам программа азьланьтӥськоз. Та дырлы чакламын со 2017-тӥ арозь ужалоз шуыса. Программалы луыса, Сарапулын куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёслы вуоно арын выль юрт пуктыны кутскозы. Озьы 11 вужмем коркаосысь улӥсьёс выльёсаз выжыны кулэ. 2012-тӥ арын Сарапулын трос этажъем кык коркаосысь 40-лэсь трос семьяослы выль улон инты висъямын. Кайта пуктоно выль юртын 46 патер вужмем коркаосын улӥсьёслы чакламын. Пудо сиён тырмымтэен гурт возёсъёс толэз потыны пӧртэм амалъёс утчало. Одӥгез выль техника — экструдер. Удмурт Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство пуктэт юнматӥз. Кин таяз аре басьтӥз экструдер, со ю-тысез пуштытӥсь выль техника, гурт возёсъёслы кивалтэтысь юрттэт вуоз. Алнаш ёросын туэ ньыль гурт эштосъёс выль техникаен ужало ини. Соос пӧлын Арбайка возёс. Маин пайдалыко экструдер, тодӥз Вероника Ваулина. Тани со выль техника, экструдер, ю-тысез пудо сиёнлы пӧрмытэ. Арбайка гурт возёсэ сое сӥзьыл гинэ вайизы. Аппаратэз ас коньдонэнызы басьтӥзы. Толэзь куспын пайдаез шӧдӥськиз ини. 1 тонна ю-тысьлэсь экструдер 2 тонна пудо сиён поттэ. А милям зернофураж, шонерзэ вераса, 15 000 тонна кулэ толэзэ потыны. Ну, соослэн толэзяз где-то 20 тонна экономиться кариське зернофуражзы. Тани, если шуоно ке, значит, мукет хозяйствоос 4-5 килограмм зернофураж сёто ке, и кыскиськом 12 литра асьме ултэсгес. Но та хозяйствоын сёто всего 2 килограмм, ӝыныезэ солэсь так ведь, но кыско 11 килограмм, литра. Куазь кӧс улэмен туэ пудо сиён тырмыт дасямын ӧвӧл. Арбайкаын гектарысьтыз 8 центнер котыр ю-тысь басьтӥзы. Со ӧжыт, соин экструдер вылэ бадӟым осконъёс. Первой налаз ик сразу. Первой налаз кызьы возьматӥзы, сразу ужан кутским. Ну, температура чакласько. Кӧня температура луыны кулэ. Кӧня луыны кулэ? 150 самой больше. Огшоры ю-тысьлэн пайдаез 45 процент ке, экструдер пыр поттэм пудо сиёнлэн 95. Выль сиёнэз скалъёслы нуналаз 2 килограммен сёто. Экономия тани мон верай 18 тонна толэзязлы за счёт усвояемости. Со даже умойгес усваивается организмын пудолэн. Вань витаминъёсыз но кылё, даже алама зерноез но можно сюдыны. Со, малы ке шуоно, обеззараживать тыса поттэ. Экструдер пыр сиён тепловой обработка пыр потэ. Ю-тысь пӧрме таӵе арберилы. Зэмзэ вераса, со туж шӧмыныз укша хлебцы сиёнлы. Пудо сиёнлы гинэ ӧвӧл, адямилы но сое луэ сиыны, но туж пайдалыко но ческыт. Выльдӥськонъёсты улонэ пыӵатон коньдонэз но шыръяны юрттэ. Экструдерез туэ басьтэм возёсъёслы ӝыны дуныз берытскоз. Та дырлы туала техникаез ужазы куто Алнашысь эшшо куинь возёсъёс. Выль ужан тӥрлык басьтэмын на Сарапул но Шаркан ёросъёсысь эштосъёсын. Азьланяз сое Удмуртиын ик бичаны малпало. Соку солэн дуныз но ичигес луоз. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга но Агрыз вискын гурт сиёнэн вузкарон инты радъямын луоз. Та уж борды предприниматель басьтӥськиз. Матысь дыре пудо-животэн вузкаронлы инты быръемын но ужкагазъёс дасямын луозы. Ёрос кивалтӥсь Александр Ерохин та пумысен мылкыдзэ вераз ини. Гуртоосты продукци поттыны куриськом, нош вузкарон инты ум висъяське. Соин ик луонлык одно ик кылдытоно, шуиз со. Финн-угоръёс, славянъёс но тюркъёс: пӧртэм вапумъёссы, соослэн кусыпъёссы. Тазьы нимаське наукаосъя Россия конференция. Ужрад люказ Россиысь но кунгож сьӧрысь тодосчиосты. Кыӵе кусыпъёссы удмуртъёслэн но ӟучъёслэн, кызьы азинско финн-угор кылъёс, маин висъясько бигер улосэн улӥсь удмуртъёс но трос мукет эскеронъёс чузъяськизы тодосчиослэн ужъёсазы. Зэмос йыг-йыг пыдйылазы сылӥсь тодосчиос вӧзын егитъёс но. Мынам эскеронъёсы сӥземын этнической идентичностьлы, милям егитъёслы, кудъёсыз уло Удмурт Элькунын, со бигеръёслы, удмуртъёслы но ӟучъёслы. То есть кызьы соос асьсэдыз шӧдо: мон удмурт, мон бигер яке мон ӟуч шуыса. Вот кыӵе факторъёсыз луо туннэ нуналлы, вот мед со шӧдоз шуыса. Конференциын пӧртэм докладъёсын учкемын пӧртэм калыкъёслэн кусыпъёссы, удмурт кыллэн историез но культураез пытьы кельтэмзы. Удмуртъёслэн но ӟучъёслэн кусыпъёссы умоесь. И со шуо вал, со умой кусыпъёс луо удмуртъёслэн сямынызы сэрен. Соос туж лякытэсь, соос дыртӥсьтэмесь, соос дӥсьтӥсьтэмесь, соос чидасесь, соос, со чидамзы но, собере, может, кыӵе ке но возьдаськон сямзы но, соослы уг сёты ӟучъёслы пыракым ныразы кыӵе ке но урод малпанъёссэс веранзы. Удмуртиез котьку но возьмато калык кусыпъёсын ӟеч улон, ӟеч уло шуыса. Но асьмелэн тоже вань пӧртэм проблемаос, соосты эскерыны кулэ. Та конференциын лэчыт ужпумъёсъя оло кылдозы ӵектосъёс но. Конференция улсын ньылетӥ толсуре удмуртъёс сярысь эстон фильмлы презентация ортчоз. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмурт кун университетын удмурт кылбур баттл ортчоз. Ӵошатскозы Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетскисьёс но удмурт кылосбуръя факультетысь студентъёс. Кылбур ӝытэз радъясьёс сое яратонлы сӥзизы. Ӵошатскись командаос ас гожтэм кылбуръёссэс гинэ лыдӟыны быгатозы, нош учкисьёслы кылдэм малпанъёссэс вераны луонлык сётозы. Вормисьёсты быръёз жюри. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.